Kardom don marli, neli men Angtong Engti lapen neli ke APHLC along lamjai sarpo mate spokesperson. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji labangke non alom hur kechodut alamthe lake solar project. Solar project Karbi Anglong Autonomous Council pen kapangniji aphan kachekroidundet lapen kapangniji adim labangke men Tisso arong lake Borjan homosti mate Borjan constituency arlo si council pen ke kepek pon pusi alanglitum ahin pen pherangke amei along pangdak ponlo. Autonomous Council pen 18,000 bighas solar project aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle pek-etlo. Lapen ke laso project abangke 4,000 crore. Laso abirta ingdakdet pen rat along hur kechodut labangso alam kachethan sai. Kopi apot ma, koson apot ma, laso alam pini ilitum dak chethan ponlonang. Kechengsi labangso a solar project kopilo, la ilitum joike pen chethan damlonang. Lasi solar pulotangte non akai abangke ilitum rong atok ano ilitum kadokave ta kachini atsi ke-onglo athema current kelele adim an abangke lapen laso amei rihing kelele adim an abangke la ilitum ahem asarnung athak ke solar aplangsi non abangke kadokave ta lake chetar krailo. Lasi non ke Karbi Anglong atok ano kadokave ta solar pu abangke kachini si ke-onglo. Sita non dak Borjan homosti arlo men Tisso arong along kapangniji a solar project pu abangke lake eplang kali, plangni kali don atum. Ladak abangke chiri suri krenerkep lapu-an alongle si dak ke solar aplangsi lake pangnidetpo. Lasi laso alongle kethe kopu-an ma ilitum pangbar damlonang, dak Diphu pen, Diphu kedover atum chinipo, dak Diphu pen ha Longnit an lake 25 square kilometer pusi pulo, Diphu pen Longnit lapen Longnit pen hala pu la hinphli dak Diphu along nangchetok thuklok an, lapu-an alongle adang kethe, lapu-an arlo abangke lake solar aplangsi lake pangni hetpo. Rong ajo longle punlo pulotangte sari hima pusi pu, labangke la hinphli lo, la ihin, hinni, hinthom, hinphli. Non dak Diphu pen Longnit an sose chot, lapu kopu-an ma ke, kehelo la hinphli dak Diphu nangchetoklok an, lapu-an alongle adang arlo ke lake solar aplangsi lake pangni hetpo. Lasi laso solar kechengsi me ma heno, laso alam le itum chethan ponlonang. Solar pulotangte labang jasemet ke arni atur along pen, arni atur along pensi laso solar aplang alongsi dak nangturpo, ladaksi Jakong Horang dak pensi endunpo, haladak ilitum kabirti adim ke dolo, lake rong along ta itum chinipo athema rong along ta solar lapen aplang lapen a battery abang chibi krailo. Lapuson helo. Lasi ladak ke ilitum environment mate ilitum dak ilitum apirthe thengpi thengphrang tomon botek boso aphan kopine akeheno doji ma pu alam charju damlo pulotangte akeheno avepinji pu ilitum pu-un-e doji, sita kaprek kaprek pen pangbar damlo. Jakong Horang ilitum me kelong ke lake jasemet langroi keteng pen lapen tomon kejap pen ilitum lason pen ta itum jakong pangrum me. Lasi halahei pen pangbar damlo pulotangte la arni atur pen kacho-en ajakong, laso a solar ajakong ke lake ilitum tebok terai, ilitum atomon lapen thengpi thengphrang, longle phelang, langroi langcheng aphan akeheno abangke asapso jumchet, laphan ke English atum kipu ke clean energy pusi pulo. Lasi lake environment mate ilitum thengpi thengphrang tomon aphan akeheno abangke lake pangbar damlo pulotangte jumchet si theklonglo. Sita clean energy isi mesen a energy, mesen ame pu itum pudamdet sita kopi apotsi itum non Karbi Anglong along nangkebiji pu along itum pi apotsi khamkhe nangkoklo. Kechengsi kekhamkhe athe ke lahelo, muhet neli than pon-etlo, longle adang kechoji thetan. Lasi lapu-an alongle adang kethe achiri si suri krenerkep, lapu-an alongle adang ilitum chepadoidet pen, ilitum company aphan ilitum alongle chipidet pen ilitum along kopilo dopo ke? Karbi Anglong kedukdet arat atum, kavedet arat atum, latum kopilo longpo, kopilo chingthurdun longpo ke? Halaso alam ke pini arni anta thangta klardak ta avelang. Laso apotsi ilitum khamkhe nangkok. Lapen ladak isi ning keduk me alam abang lahelo. Lapu-an alongle chepadoidet pen kopi ale longji ma, kopi kanahok doji ma pu alam ilitum phar longle aphrang, ilitum chinine aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abang ke nelitum ke longle ke pek-etlo, chekroidun-etlo pusi pangdakdundetlo. Lasi ladak ilitum elomso apor munthi sinang. Karbi Anglong alongle pulotangte lake Team Karbi Anglong mate komatne BJP atum alongle, APHLC atum alongle, Congress atum alongle pu alam kali lake. Karbi Anglong alongle pulotangte lake Karbi Anglong arlo ilitum rat det kedo-an, ilitum alongle lo. Lasi lapu-an alongle adang kethe company aphan kepekdet along abang ke nangli lapen neli alangli sitame ladak ke kaningjedun nangji ajakong do. Seta non abang ke rong arat atum chini longle aphrang, chinine aphrang, lam phar longle aphrang, seta laso alongle pekdetlo pu abang ke lake ilitum aphan ejakong nangpaboplo, ilitum aphan nang-arkanpetsi, rat aphan arkanpetsi company aphan labangso alongle kepadoidetlo. Lahelo isi itum ning keduk me alam abang ke. To, komatne komatne abang ke ningje tahai. Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum, a-Team Karbi Anglong atum ke hai Tuliram Ronghang atum sitame Karbi Anglong arat aphan pahenodakji, Karbi Anglong pavirdetji pu ke mathathelo pu komatne abang lam nangvoidun tahai. Seta la kalilang. Kedamtang arni ke ilitum mesen mesen si theklonglo, itum phophrat thangta ave, ilitum ale longlo pu asonte non aphong ta ilitum ning kethe pen kroidun medet tahai. Seta lason kalidet. Karbi Anglong arlo Karbi Langpi ala, alangpi, laso alangroi tengpet me rihing kaselamji aphan. Halaso Karbi Langpi Hydroelectric Project, labangso alangroi tengpet pen ilitum akesung penang an phonanglo, seta labangso alangroi tengpet pen ilitum aphu athak si laso ame rihing ke hingponlo, labangso ame keponlo, seta Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat kopi ale si kelongdun ma, ko-an ale si longdun ma, lapu-an ilitum phodet pen laso alar itum thedung ale longlo ma pu laso alam abang ke pini arni anta klardak ilitum longlelang. Lapen inghan adong anatthu abang ke cement company ta do. Labangso cement company dak pangni tanlo, aduk abet ta ilitum chechak nanglo Karbi Anglong arat, lapen lake isi tomon thengpi thengphrang aphan ta kanahok do, environment aphan kanahok ta do. Puvoiphit seta la pangnidet pen ilitum ladak pen ko-an amedu longdunlo, ko-an a-revenue longdunlo, ilitum labangso revenue, labangso medu pen ilitum kopu-an Karbi Anglong achingthur aphan itum kopu-an klem un ma, labangso alam pini arni anta itum thangta klardak longlelang. Jo lasonsi non longle kepekji dopiklang. Dak Dhansiri arlo sitame jangthu kiphur company aphan sitame ilitum longle kipiji alam dolo. Lasonsi Kangar arong ha Lumding kedai, haladak sitame airport kapangniji aphan haladak ta longle kepekji alam dolo. Lasonsi along kaprek kaprek adim ilitum lapuson longle kepekji aphan kachesik dolang. Tangte lahaihui alongle ilitum pekthai pen kopu-an ale longji, laso alam abangsi rat aphan abang ke than pephrang nangji apotlo. Lasi non abang ke alongle pek-et aphi si rat aphan abang ke than rong abang ke lake ilitum kopine kechokche doma, kopine rat aphan kapatu alam doma pu abang ke matha memelo. Lapen kedamtang ason ilitum langroi nangtengpet longle chipidet pen ilitum ale kelonglo ne kelonglelo ne thang alam klardakde lapuson itum aphan nangdipthip nangberhet lapuson aphrang keklemtang dolo. Lasi non abatai sitame ilitum ke dak kaphere nangji athe abang ke dokoklo. Lapen dothulang, lapuson a-solar project alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen pherangke amei along kethanpon ateng pulotangte adui ahoi kacharaikomji aphansi lapuson solar project thedung adim ke kapangnilo pusi alangtum ahin pen kejaiponlo. Lasi adui ahoi kacharaikomji aphan ke atovar akaprek dolang. Halaso atovar abang ilitum, halaso abidi abang chethanthe aphrang, non ilitum jongdam lonang, jongsi khei aphan, longri aphan, kacharaikomji aphansi keklem pulo tangte, ilitum kaike chethanverlo. Dak Phelangpi along, Phelangpi along Kopili alangroi akung PGR, VGR alongle puke ilitum ke kaningje onglo, abatai ta dopiklo. Halabangso alongle along kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen pini arni anta tharle un-edetlo. Ha Bihar pen kevang kona mana aso si dak ke plenghetlo, ladak ke monit monor atum dak hem ri chukim longle, sai tiki longle pu aron domesensi, non abang ke dak parlinsi aron arkan petsi dak ha Bihar pen kevang kona mana atum si dak hem chukim thiplo, daksi sai katiki kadokave daksi apiso oso pen daksi rengdok rengni dobomlo. Te halabangso adim along kopi apotsi pini arni anta tharle un-edetlo. Pu Nagaland kedai Dudu Colony Khan Bosti along jasemet Muslim akhei atum aphan katharlesi Karbi Anglong Autonomous Council atum ke alanglitum cheparokalo. Lasi halaso ahut ta khamkhedunlo. Khamkhe pu kali, hala eviction mate katharle aphan ke khamkhe pu kali. Dudu Colony lapen Khan Bosti along alangtum katharle asai keklem mate eviction keklem pen abang ke cheparoka iri. Cheparoka iri pu athe abang lahelo. Dudu Colony lapen Khan Bosti haladak eviction keklem mate katharle asai keklem kedam labang ke akhei mate adhormo aphan kapangthek pensi keklem pusi kedamtang arni penta pulo. Haladak jasemet Muslim akhei atum aphansi arlending pensi katharle asai abang ke klemlo. Jongsi kali, akhei le kapangthek kali, lapen adhormo le kapangthek kali pulo tangte, ladak PGR, VGR alongle along ta, ladak penta nangtum katharle asai mate eviction klemdetnon pu nelitum kedamtang arni ta pulo. Seta klemkle ke. Athema dak PGR, VGR alongle arlo kedo ke dak ke Muslim atum ke kalidet. Si BJP asong pulo tangte jasemet khei aso atum lapen dhormo along phaikang ar atum aphan akarlen abang ke lake kaike ta do. Assam arlo sitame lapuson Muslim akhei atum aphan katharle ke dopiklo lapen India angkang langdam pulo tangte labang ke dopiklo lapuson. Muslim atum, Christian atum aphan lapuson BJP asong lapen BJP asong along kacherap penang an asong atum do halatum pen ahin pen keklem kedam kechokche abang ke theklongpiklo. Lasi Karbi Anglong arlo ta BJP a-agenda, BJP akemang le nangkeklem kali pu angthek chepaklangnon pulo ke. PGR, VGR alongle along pen eviction mate katharle asai klemdetra neli kaningje alamthe chokche pura angthek paklangdetnon pulo ke ante. Halabangso angthek ke pini arni anta dak Team Karbi Anglong atum ke paklang thekthedetlo. Laso apotsi Dudu Colony lapen Khan Bosti along eviction mate katharle asai keklem pen ke cheparoka iri pu kepudam athe lahelo. Non apor ta klemdet choklo ke ante. Labangso a-solar project dak Kopili akung, PGR, VGR alongle along bikok non te, alam jutkokpo ke, chethan mo bidetpo ke ante. Seta klemkle. Lahelo. Ilitum ahin pen kekhamkhedun nangkok athe ke lahelo. Lapen non ethe kevoidun nangji dolang. Pherangke amei along Team Karbi Anglong ahin pen rat aphan kethanpon lapuson helo, labangso solar project non lapu-an adang kethe kebi nangkok abang lahelo, ahoi adui kacharaikom aphan pusi pulo. Seta lake lam jongjong chot. Ahokpet alam pu ilitum pudam un-e. Athe abang lahelo, adui ahoi kacharaikomji aphan. Adui ahoi kacharaikomji pulo tangte haladak adim ke ilitum kachingthur asai amo si deng nangji. Lo kacharli adim lapen sorkar atum asai hem sitame halapu ingpudam nangpo lapen ilitum choklem chodam avarsai do nangpo lapen monit atum kedam kevang avarsai mesen nangpo, tovar mesen nangpo. Lapen ilitum kerengji aphan, kedo kethakji aphan kejoike kopipi avarsai ma kenangji haladak dopet nangpo adui ahoi along. Anlo pulo tangte monit atum haladak kedodamji aphan, hem rit kachokimji aphan, katikiji aphan, kedo kapathirji aphan abangke aning hangpo. Lapen adui ahoi along ilitum amonit atum haladak kedo thirlo, biri bithung nangthir tanglo pulo tangte adui ahoi ke lake kethirlo. Seta ilitum haladak dodam un-e, kedo pathir dam un-e, me lang kesung pen kechenglok kedam kevang kesung, Lapuson akotora dopik pulotangte monit atum haladak kedodamji ke lake aning hanghelo lake. Neliphan le nangtoi sita neli ta hadak kedodam ke sungkrungpo. Pangjok aphan le toi sita hadak kedodamji abangke aning kehang ke sungkrung. Monit pulotangte lake ha Karbi atum lun barim along pen, Rongkim alun pulo along le langdam pusitame lake monit munorpo atum ke lake konatma me lang kelong kejoi ke haladaksi chepangsom dampo. Dak Diphu along ta chepangsom hup athe ta le haladak ke kedo kedam halabangso avarsai joi muchotpo apotsi dak ke monit atum dak chepangsomlo. Lapusonsi ha adui ahoi along jongsi itum cheraikom nangji pulotangte halaso avarsai, lapuson avarsai abangke hadak kepidam nangji abangke lake akenangsot khangjanglo. Lapuson thot kali sitame haladak mesen avarsai kepi nangji abang kenangsotlo. Solar project bivek nangji pu alam ave haladak adui ahoi kecheraikomji aphan ke. Lasi non don atum kirip alamthelo. Solar project. Solar project pulotangte lake mohet ta thanpon-etlo, clean energy pulo, lake mesen isi energy lo, ilitum joike pen arni atur akejoi pen laso kelong laso ame si ilitum birtipo, lapen laso ame ilitum dak Karbi Anglong arlo ta ha along kaprek ta itum jorlongpo. Lalo alam ke mesen alamlo. Seta halaso ame kejor pen labangso ale, company si ale longji ma mate Karbi Anglong arat si ale longji ma, halaso alam abangsi non pini arni ilitum klardakdedet. Lapen la klardakde aphrangsi company aphan longle itum padoidet. Lahelo itum kekham khenangji athe abang lahelo. Chiri isi hini pu kalidet. Achiri si 18,000. Lapu-an dokok lake thedung alongle. Lasi lapu-an kapadoidet ke abangke lake chiri nangkok. Ilitum ale dovekpo. Karbi Anglong arat kedukdet arat tame la ale longvekpo, chingthurdunvekpo pu la tokling an ahok ahak lo pu-ansi ilitum kroiji sitame lake kroi unpo. Seta non amat abangke lake kekroidun unji angdeng ke nanglelelang. Lahelo. Pini jasemet pet solar project aphuthak ilitum kachingki chethanponji abangke. Kardom.